Tatangihon ma barita na uli ni Jesus Kristus mangihuthon na badia Mateus, laos songon on ma hatana. Di sada tingki, hehe ma si Johannes Pandidi marjamita di haholongan ni Judea, ninna ma: Pauba hamu ma rohamuna, ai nunga songgop harajaon banua ginjang i. Ibana do na pinaboa ni panurirang Jesaya uju na nidokna: Soara na manjoujou di halongonan, pature hamu ma dalan ni Tuhan i. Pahornop hamu ma sidalananna i. Imbulu ni unto do ulos ni si Johannes, hulinghuling do hohosna. Angka sihambor dohot situak ni loba do sipanganonna. Dung i laho ma pangisi ni Jerusalem manopot ibana, songon na nidok ni, songon i dohot sude halak Judea, ro di saluhut angka na maringanan di lambung ni Jordan i. Jadi dipadidihon si Johannes ma nasida di aek Jordan i, dung ditopoti be dosanasida. Alai di na diida ni nasida torop Parise dohot Saduse manopot pandidionna i, ninna ma mandok nasida: Hamu anak ni ulok, ise do mangajari hamu pasidingkon rimas na ro sogot? Parbuehon hamu ma na tama, paboa naung muba rohamuna. Jala so tung didok hamu di bagasan rohamuna: Si Abraham amanami. Ai hudok ma tu hamu, tarjadihon Debata do anak ni si Abraham sian angka batu on. Ai nunga pola ampe tangke tu daging ni angka hau. On pe, sitabaon ma nasa hau na so marparbuehon na denggan, jala sidabuhonon ma tu api. Ia ahu, aek do hudidihon tu hamu mandokkon paubahon roha. Alai andul do na gumogo na ro sian pudingku, gari mamboan sipatuna hurang tama dope ahu. Didihon ni i do tu hamu Tondi Porbadia dohot api. Di tanganna do purpuran, paiasonna ma pardegeanna, papunguonna do emena tu sopona, alai tutungonna do anggo harangkam i tu api na so ra mintong. Martua ma jolma na manangihon hata ni Debata, jala na olo mangulahonsa. Marhite hatami, o Tuhan, sai miak ma Ho di rohanami. Damang dohot dainang, suang songon i dohot OMK, na marpungu hita di joro partangiangan on, songon na somal taulahon, na naeng mangkatai hita tu Debata. Di minggunta sadari on, di kalender liturgi Katolik, digoari ma on Advent na paduahon. Inti ni partangianganta sadari on, didok, pauba hamu ma rohamuna, ai nunga songgop harajaon banua ginjang. Paubahon roha. Dongan sada haporseaon di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. On ma hata naung mura dohonon, alai on ma naung maol mangulahon. Muba. Boasa hudok songon i hamu angka damang dohot angka dainang? Andorang so tabaen ketetapan dison, jam piga hita masuk ninna, hamu do, hita do mandok jam 10. Alai na sungkun ma jo dirinta masing-masing. Ndang sungkun hita na jam 10 di joro on. Alani aha? Maol hita muba, muba bangko, muba sifat. au di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Aha do na nidokna, pauba hamu ma rohamuna, ai nunga jonok be harajaon banua ginjang, pamuba dalanna. Na pamotok dalan, ndang ingkon gotong royong massal. Na pamotok dalan, ndang ingkon manggalis saku. Na pamotok dalan, ndang ingkon buat aha pe. Taringot au nantoari adong kejadian. Kebetulan naeng hu pasar au. Na ari Jumat i. Ndang gotong royong ma holan camat. Patubu pasti di dalanan, camat rongkot di huta. Patubuhon i ma kotor lagi. Apakah? Coba kering. Camat rongkot ni huta ma ro gotong royong tu dalan ni dalan salang on, i ma na sitorong bolongan. Papungu-pungu aku di dakdanak, kotor aku di dakdanak. Coba ma jo tajahai di huta. Ai dia kepribadianku, ai dia hajolmaonku, ai dia parbinotoanku. Pe ada baru songon i. Jadi, unang tarsinggung. Gitu. Holan pemerintah naeng ro pe, ro pe, tor berkali do kantor kepala desa, nga ro pe tu au. Adong inanta nantoari, inanta na uba do marturi-turian, na mangalap bantuan na sian kantor camat i. Ro muse mangalap, kalau adong undanganna, ai muncul mate mangalap, ro mau na rohana, tapi kan terdaftar i ma. Dongan sahaporseaon di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. I do salah satu halambaton, i do na padaohon hita sian Tuhan i. Na so olo muba roha. Boasa na so olo muba roha? Jotjot dope hita didominasi, jotjot dope hita dipengaruhi pikiranta dohot na manarihon keuntungan. Adong sada turi-turian. Apalagi sebenarna turi-turian on nunga ingot hamu angka donganku pangula, lumobi parjagung nuaeng. Adong ma sada na malo halak India. Jadi di India do, alai di India pe na hasuhut ni hano boi do pe na ison. Adong ma jagungna. Sai diboto here ma. Disungkun imana ma na malo. Dibaen ma jorak. Aha na jorak nai na roha ni angka naposo on. Taon-taonan. Jorak i pas songon bubu sibuat dengke, ndang bubu, oi, ndang. I do.